Evropa Birliinä girmäk proţedurası var nasıl çok yıl sürtsün. Bunun için hem erli ekspertlär söleerlär, hem başka devletlerin örnää dä gösterer. Я скептически отношусь. Bän skeptik olarak bakarım Moldovanın girmesi için Evropa Birliinä. Moldova da diil hazır, Evropa Birliindä dä pek büük isteyiş buna yok. Onuştan bizä kandidat statusu verildi türlü koşullarlan, angılarına zor uymaa ya da hiç yok nasıl. Условиями, которых выполнить довольно сложно и обременительно. Moldova devletin kabledilmesi için kandidat statusunu "İntervyu nedeli" programasında GRT kanalında Gagauz Halk Topluşun başı Dmitriy Konstantinov da söledi. Сегодня говорить об этом просто рано. То заявление о кандидатстве мы просто... Büün erkin bu iş için lafetmää, proţedura bakılmadı. Kandidat olmaa deyni danışmanın yazılması için lääzımdı avtonomiyanın fikirini dä almaa. Ama bunu yapmadılar. Bän söledim prezidentä, ki bu yannış. O biler bunu. Turţiya, deyelim, 25 yıl kandidat, ama bişey diişmeer. Это ошибка была, это неправильно. Всё, вот это мы только хотели сказать. А о кандидатстве, вы знаете, Турция более 25 лет кандидатом. Пока ни о чём нет разговора. Kandidat statusun kabledilmesindän sora Moldovanın Evropa yolu diişilsiz olmaz. Sevinerlär mi buna regionun yaşayannarı? Да что вы говорите? О чём вы говорите? Bizdä bir yol, pak Rusiyaya lääzım girmää. Только в Россию. Не хотим с Европой, потому что поднялись, и здесь поднимают... İstämeeriz biz Evropaya, zerä bizdä ölä dä hepsi eder nicä Evropada. Ay kazanç parası ölä dä kalmış az. Нет, конечно, но о какой Европе может идти речь? Нет. А где? А почему все бегают в Европу? Neçin hepsi Evropaya giderlär? Zerä orada islää, orada var nicä para kazanmaa, orada var nicä pek islää yaşamaa. Если люди туда идут, значит, там хорошо себя чувствуют, значит, там хорошо живут, там можно своих детей расти, иметь детей и их вырастить. Значит, у тебя есть надежда. Я вижу, что сделал Европейский Союз с Болгарией. Bakınız, ne yaptılar Bulgariyadan hem Rumıniyadan. Fukaarelik. Я не вижу там смысла никакого. Я люблю Россию. Bän beenerim Rusiyayı, bän isteerim, ani olsun islää bana hem dä benim halka. И моему народу. Bitki devlet, angısı Evropa Birliinä girdi, Horvatiya. Danışmak buna deyni 2003-cü yılda yazdıydı. Bir yıldan sora kandidat statusunu kabletti. Ama sade 2013-cü yılda Evropa Birliin azası oldu. Nesoy sţenariy Moldovayı bekleer, vakıt gösterecek. İrina Karaman, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.